Tovar kasemarpi aputhak Tarapung Borpung Borlangso arat MAC Pabitra Rongpi pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang aphan kachoro. Hemalangso Sarthe Rongphar arong along local BJP amaiphu lapen Gram Sevak Bentin Rongpi atum kahumri dam. Sing Ingti kangri kangkrang pen damsi Rajen Lekthe aphan arenghu kepaso. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta angton pen arju pon-ik tha. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Tarapung, Borpung, Borlangso arat do-an ta ningkan 50 aphrang pen tovar mesen nangji pu kehang setame ASDC Congress asong atum Karbi Anglong Autonomous Council along kechari bom ahut anta Borpung arat aphan mesen atovar pipon thekthedetlo. Bonta non kedobom MAC Pabitra Rongpi Karbi Anglong Autonomous Council along EM anghoi le longledet setame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chingki pacheton ponsi Tarapung, Borpung, Borlangso arat aphan akesung aputhak chini pamelo. Laso ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang asangho amethang amat damsi rat aphan lamchak chepi ponlo. Bangso lamchak ateng pen chepaplengvek nangji pura Tarapung, Borpung, Borlangso arat aphan mesen atovar kasemar asai pangcheng ponlo. Bangso atovar kasemar pen ajok Borpung Tarapung arat penpen danglok Borlangso arat atum kachehok ning karong ning kangsam abangke laso atovar nangkepalerok abangke Karbi Anglong arat ahemprek kelonglok atenglo pusi MAC Pabitra Rongpi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kero pajirpon. Ongdung arni pen labangso ali lapuson doji pu nelitum nelimang ta heman me lapen mathathe. Setame pini KAAC kechari Team Karbi Anglong sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphan aphrangsi akero pi-ingtung, alangli kamatha keme pen ajok dhorom lapen party chipupe pin pen nelitum a-inglong arat Borpung, Tarapung, Borlangso arat aphan mathasi pini labangso atovar nelitum nangkelang aphan vanglo. Nelitum la Borpung, Tarapung, Borlangso nelitum polling center phli local committee nelitum chingrumsi nelitum pini nanglitum aphan nangkephak ke lahenlo. Lasi pini sir Doctor Tuliram Ronghang aphan aphrangsi kero pilo, la mo neli ningjelo lapen aphi MLA Bokajan Doctor Momin alangliphan tame neli akero pi-ingtung, alangli kadokave kachipiduk pen alangli mathathip pen nelitum Nilip ahavar aphan lapuson asai nangkedeng pipon apot alangliphan tame nelitum akero pilo. Lapen ladak local MAC sir Pabitra Rongpi alangli MAC mandet pen nelitum aphan lapuson angdeng an keklem pithek apot alangliphan tame nelitum suri suri akero pilo. Lasi nelitum ke Borlangso, Borpung, Tarapung asor ke nelitum ke kachehok ong, nelitum ke hemprek ke nelitum aphan ke kelongtanglo pusi nelitum ke ning karong ong, nelitum ke chelakha pondetlo. Nelitum ke hemprek kelonglo pusi nelitum ke labangso atovar pen ajok nelitum ning arong chipilo. Tarapung ahavar along BJP Local Committee President Mohen Tokbi lapen FP shop holder Ramsing Kro sitame kachoro pajirpon. News report, Karbi Anglong Live. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Nihang Bey LP School polling station keparlo Sarthe Rongphar arong along non anta kachingthur asai avepinlang pu alam ke kedamtang Therepo niphai 6 arni news along keklang ajok puthot local president Polson Singnar lapen Gram Sevak Rongpi asangho atum humri dam. Nihang Bey LP School polling station BJP local amaiphu Polson Singnar lapen Gram Sevak Rongpi asangho atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen local MAC Pabitra Rongpi atum alam atoi ateng pen humri damsi kopi koson pensi hadak arong atum non anta kachingthur amo kelongdundedet ma pu kachiniji aphan adim aklong along an humri dam. Bangso kahumri dam ahut kachinidun hadak arat atum non puta Aadhaar card, bank passbook pen kedanglok ration card kave mate kenangsot a-documents kave atumsi ke-ong munak ajok hemso mate PMAY-G ahemso ta longdunde. Ration card ta Aadhaar card kave ajok non puta sang cho-endun longlelang. Lasonsi mei along pen kacherai pon ateng ke non pen kevangjilang arni anke kenangsot a-documents an chithikdun-et nangpo pusi bangso ahut chethan pon rinti. Mena amonit atum abangke documents kechokche atum dopik. Laso aputhaksi neli pen ta thanlo rong aso atum aphan ta. Job card apply ji aphan ta youth amonit along penang na documents nangji. Lason athaksi hemso cho-apply ji pusita documents nangji. Ba old age pension cho-apply dunji puta documents nangji. Lapen phone dun nangji. Hem isi pen phone a-number dun nangji. Inut bak ke-en abang dun nangji. Lasi hala job card pen bank linkage ta lasi passbook khuli pakang det atum sitame non linkage khuli dambom tangpo. Ate la job card pen Aadhaar pen bank passbook si linkage khuri pulote hemso ke apply ahut ta mo aphi siksak do. Lasi lahai alam ta mo pen ne than ya ta. Bikhekoi neli ahin pen kethan pon kangtung alamthe lake no. Patumi social media along la bikhekoi la Sarthe Rongphar labangso arong along facilities nangkelele, government pen non kachingthur apor ahut avarsai kelongdunde pu labangso news theklonglo. Lasi news ketheklong pen nelitum ta ahoklo, ningduklo. Laso atengsi nelitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council keja atum tame laheihui a-news lang pen nelitum aphan birta nangpisi akehai CEM Tuliram Ronghang tame labangso aputhak mathalo, lapen bikhekoi local MAC tame laso aputhak nelitum aphan birta nangpilo. Lasi kopi athesi Sarthe Rongphar along je sorkar pen kipi a-facilities kelongdundedet ma, nangtum damra arjudam tha pu. Laso aputhaksi nelitum aphan nangtoilo, lasi nelitum ladak an nanghumri longpo. Lasi neli ke dak Nihang Bey polling center along BJP local committee a-president lo. Lasi nelitum a-team do, lapen logote Nilip Development Block, nelitum area keparlo Gram Sevok aphan tame, kai Benting Rongpi alangliphan tame nelitum chevanlo. Lasi documents kavedet pen aputhaksi penang an nelitum ladak akasiksak do pu alamsi klanglo. Lasi ladak atum akar-i lapen bikhekoi kachethan alam abang lalo hemso kelongdundedet aputhak. Lasi ahoklo hemso ihum ta avelang laso area ke, nelitum ta chinilo. Lasi kedamtang alam nelitum penang an chingki chethan pon pen ketheklong abang lalo. Athe labangso arong along Aadhaar card kave atum dopik la. Lapen komane Aadhaar card do ta passbook ave. Labangso condition dokok. Documents do-et aphi lote jat ason le nangle seta non pen ke sorkar pen kipi ason anta longdunpo pusi mei along Polson Singnar lapen Gram Sevak Benting Rongpi asangho atum klardak pen than tekang. To, neli non bikhekoi kachiningri dun thu kangtung abang ke lapulo ye. Non la kedamtang an abang nangleledet pulo. Bonsitame labangso along abang nelitum tame isi akechokche pu a-system dokoklo, mane documents abang chokchedet. Mane ison do ta ison ave, lason dokoklo mati di. Apotsi non abang ke kachiningri dun thu kangtung abang ke jeneba rong aphan idi, isi kopilo pulote committee ho sitame ba rong fishery sitame ba kopine. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Chokihola Police Station keparlo Sarihuti ahavar Hemalangso Sarthe Rongphar arong amekar Rajen Lekthe aphan inut hor kangri kangkrang pen Sing Ingti aphan ketheng kechok abirta longpon. Kedamtang Therepo niphai 6 arni Chokihola Police Station angkang Hemalangso Sarthe Rongphar arong amekar Rajen Lekthe abang hem pen thoi anat tovar kedam bom ahut Sing Ingti pu abang hor ingri pame pen vangsi areng ahu kepaso tekang pusi birta longpon. Bangso aputhak pherangke athengno kepachinipon ateng ke Rotno Rongphar aphan nangsi forest atum aphan ta kethanlo bo. Nang ko-an bak a Rotno Rongphar long pu Sing Ingti abang ingchekponsi menmen tengkhengsi areng ahu pasoponlo pusi pherangke athengno nangchethandun. Angsong anta nangtumsi palelo, phone along anta klanglaplo pi alo he. Sa phone along keklang ne klangkle ne lake nelitum ta chinine he. Amatsi anke bang nangpulo, non ma Ronu angkor tha, Ronu angkor tha pi asi nangpulo he. Amatsi anke a-number avedetlo. Amatsi anke Sing bang nangpulo, phone nangsakpi i-iji pulo he. Amatsi labang pulo, sakngoi pu miyong miyang si pudunlo laso ahut abang ke he. Amatsi anke nanghem ta pipi ahormu si doma nang-enlapji pi alo he. Humson ahem ta ennamji, hem ta nang-enji pi asi halaso Sing abang nangkether. Pipi kosonson alam ma pulo anke angarju pangthilo. Hala Rotno aphan ta nanglisi kethan. Pu Longjon athu thengpi keplak apot anta nanglisi thanlap. Pusi angsong ta nangli mensi klangdonglo. Pusi nangliphan ke nangli hem pisi doma nang-enlapji pulo he. Neli pudunlo nang-en tame, nang-en mo ason do, ane nang-enlap tame pu anta than kethanlo he. Ta amonit abang arjuje ke neliphan ri rengsi nangpasolo pha chithok nangtumlo aphi la tehang ta nangphuk vakvaklo he. Mala adai nut banghini do abang la dukan do atum he. Atum abang nangrapdun, mat nangsai phone lo. Chekak phone phone lo. Ke mo chelang pu alam lo, ke mo aphi kopi tong do ini neli ta chinidetlo he. Laso aphuthak kaphere ta kedo pu alo. Rotno Rongphar abang methang arong chedam ahut itum arong inglong alongle along thengpi keplak kanghu kepon ke itum khangdun nangpo. Kali pulote mo ilitum kenangji ahut ke long athai avedetpo pusi rong asor atum aphan thantekanglo. Sita Sing Ingti lapen ari sangho atum ke kedamtang penang an ajir keding penta Hemalangso arong asor atum aphan langplotsi Hemalangso Sarthe Rongphar arong ahavar alongle keparlo thengpi plaksi kepon kejor inghuponbomlo puta akoi piponthu. Latum chebong pulpulo tema, ne mekar pen nang mekar. Mane ne ta, mane gaonbura ateng la mane nelipo adular neli si karchak dundut pi alo he. Lasi anke hala. Nangli bang gaonbura aro lo. Sopo lo. Sopo lo. Tangte nanglitum haso arong pen nanglitum kachebong sai sai ta penang arji ding tahai lo. Sitame laso aphuthak nangtum rong ni angbong laso chingvai chingsai dolo ma? Mane avelang. Ave abang ke mane bang lapu nangklempo, anke nelitum ta ethe theni lapu thandunpo, pudunpo, lason ke heno pupo sitame bang pilo nangklemdet titi pu alo he. Lasi non abang ke lason klemkledet te pu asi nanglitum media hoi aphan sitame nangpachinidunlo, lasi alanglitum aphan sitame lason keklemkledet aphan alanglitum sitame. Puji pu abang ke labangso arong si ma, sitame kedamtang aningkan pen sitame la lo, kupumyong ta rong ta sor. Alanglitum ke kaike sitame kedo kethak sitame la, labangso alongle pen kaike sitame kechebohongji aphan sitame rirok ason do, lasi laso hai alam sitame ke non abang ke chebohong tanglo apotsi non kedamtang an abang ke kevangji lang abang ke non abang ke chebohong hedet nangpo lapen chingki chethan sitame avedet nang, la chingki chethan sitame chingthan pame nangpo lapen labangso alongle alam abang ke chebohong isai sidet nangpo lapen rong isi ason, puriar isi asonsi kaike sitame chethan nangpo, chepari nangpo. Jongsi mo non aphi kopine nephan nangpasungdet pulote, nephan nangkether nangkehap dokok pulote, nereng nangkepasovek abangphu Sing Ingti si adai che nangji puta pherangke athengno areng kesovek abang lapen rong isi atum chethanpon. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Therepo niphai throksi arni Bokajan MAC constituency angkang arlo Bokajan Sports Association pathu aklam along chingrum nang, chethan nang, chingthur nang pu public interaction amei paman ponlo. Bangso amei along rong rup arlo malom rat atum ason ason kachingthur nangji lapen chethan nang pu athepi pen CEM angno kedo kesung alamthe chethandun rinti. lapen kaprek kaprek arong pen polling station atum pen pinpur alo department asaikhi atum arideng pi pajirdunsi department asor atum pen dengponlo. Kedengpon kedo-an pinpur alo booklets selam pen isi pen isi pechunpon-etji puta CEM Public Interaction amei along lamchak chepipon. Mei along alohi sarpo aman peng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, Karbi Anglong DC Nirola Phangchopi, EM Surjya Rongphar, EM Madhurya Dhekial Phukan, Deputy Chairman Avijit Kro, abarim MP Horen Sing Bey, EMs, MACs Kadom Terangpi pen kedanglok Board Chairmans, Chairmans, Rong Asar, SGB, manpeng kethe keding atum chetongdunsi alir doklong pen mei pechunpo. Mei along kaprek kaprek atok ano kedo arong arat atum pen keduk kesung aputhak pinpur alo kejongpon ason an isi pen isi pen pechunponpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamchak chipitekang. যোৱাকালিও 10টা বজাৰ পৰা 3টা বজালৈকে আমি যিমানখিনি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আণ্ডাৰ, জুৰিডিকশ্যনৰ আণ্ডাৰত ডিপাৰ্টমেণ্ট অফিচাৰ্ছবিলাক যিমানখিনি আছে, এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়াৰবিলাক যিমানখিনি আছে, আমি আলাপ আলোচনা কৰি কি কি ৰাস্তা গ্ৰহণ কৰিব লাগে, সেইটো আমি সোনকালে টেণ্ডাৰবিলাক কনফাৰ্ম কৰিম। গতিকে ছিষ্টেমবিলাক গৈ আছে, যাতে ৰাইজৰ মানুহ, ৰাইজৰ ওচৰত আমি যাব কিহৰ কাৰণে গৈছে, সেইটো পিছত মানুহবিলাকে গম পাই আছে। কাৰণ মানুহে কয় যে এইটো সমষ্টিৰ ডেভেলপমেণ্ট হোৱা নাই, সেইটো সমষ্টিৰ ডেভেলপমেণ্ট বেছি হৈছে, EM নথকা সমষ্টিটো ডেভেলপমেণ্ট হোৱা নাই, EM থকা সমষ্টিৰ ডেভেলপমেণ্ট হৈছে। সমান্তৰাল হিচাপে 26টা সমষ্টিত, 26টা সমষ্টিৰ সমান্তৰাল হিচাপে ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাকক যাতে পূৰণ হয়, তাৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ। Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.